uyku apnesinin tedavisi de aslında tıbbın pek çok hastalığında olduğu gibi genel önlemler ve hijyen dediğimiz olayla başlıyor. Bir kere kilomuzu ideal kilolarda tutmaya çalışacağız ki şu boyun kaslarımızın etrafındaki yağ dokusundan da kurtulalım. Gıda olmamalı yani. Evet, çünkü bunlar uyku sırasında basınçla o çökmeleri artırıyor. Mümkün olduğu kadar sırt üstü yatmayı biz anatomik olarak kaslarda çökme, yer çekiminin etkisine bağlı olacağı için tıkanmalar kesinlikle daha fazla oluyor. Horlamanın şiddeti ve süresi daha fazla oluyor. Doğal olarak biz apneye giriyoruz. Ve apneli olanlarda da zamanla küçük dilde büyümeler ve ağız içi organlarda sarkmalar olduğu için üst solunum yolunda ne oluyor? Orası tamamen tıkanma noktasına geliyor. Yani biz sağlıklı uyku için sırt üstü yatılmasını önermiyoruz.